When you're not strong, I'll be your friend. I'll help you carry on. Somebody to lean on. Sometimes in our lives, we all have pain, we all have sorrow. But if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. O, nzengc naaiv nzaaux lai, bun hlo daic daaih daaih camv nyei oc, duqv mbenc nyanc haic. M'dauh naaiv mbuo cietv weiv, mbuo jangx nyei, m'dauh naaiv mv lorz lorz nor, mbuo mv laaic mienh oc. Haaix jangx kaeqv nor, mbuo hiuv jangx nyei. M'dauh naaiv kienh. Yie meih zuqc div bun meih aqv. Ei, div kaux. Mbuo div ninh. Maaih orv. Naaiv deix naaiv se mv zeiz haaix dauh go yietc deix, se cien wuov yietc biauv mienh aqv. Nduoh nziex doic, baeqv doic, youz doic, guaax fun yietc zungv zien naaiv aqv. Juangc dauh die, juangc dauh ong nyei fu'jueiv. Se zanc mv deix aqv. When you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on. For it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you Waac kuv nyei, auv nyic ziepc biaa lai naaic, naaiv maaih deix aqv. Somebody to lean on. Meih aac, kuv nyei. Meih yie maaih deix juv ni. Mv deix naaiv i hmuangv. Nqox ndongx muoz-jieqv, auv ndongx muoz-baeqc. Naaiv la'gauv nyei siec faix. Aengx caux jienv Michelle, naaiv wuov Ga'meix Seng nyei sieqv. Mv dauh faix hlopv jienv dauh naaiv, cietv nyei. Ei. Hi. Come on. Come on this side. Come on this side. There you go. There you go. You come too close. I can't get it. Yie maa maaih dorh, yie cuotv seix daaih nyei die maa dorh yie hlo taux naaiv 21 hnyangx, yie bieqc ninh mbuo norm lungh ndiev biauv. Weih naaiv tengx naaiv daaih ciangv zoux auv daaih, yie yiem nyei mienh Se mv maaih aqv. Ih zanc maaih yie naaiv nduqc dauh maengx buangv yiem naaiv hnangv. Ih zanc deix gu'nguaaz-fun dorh dorn sic sieqv se daaih. Ih zanc se yietc zungv weic yie ganh sienx Tin-Hungh daaih se dorh jienv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv se maaih deix gu'nguaaz-fun dorh muangx, gu'nguaaz-fun yietc zungv ih hnoi yietc zungv daaih taux naaiv yiem naaiv. Yie yaac gox haic loh, yie ih zanc yie duqv naaiv 78 hnyangx aqv. Norm hnyangx duqv 78 hnyangx aqv. Cingx daaih ninh mbuo koi norm daaih naaiv koi yie gorngv, yie daaih mv duqv, mv oix daaih mv baac ninh mbuo gorngv yie gu'nguaaz-fun heuc yie, se yie jangx gan jienv daaih. Yie naaiv mingh aqv, mingh wuov, yie jangx mingh duqv taux haaix yaac mv hiuv aqv. Mbuo gu'nguaaz-fun dorh dorn sic sieqv yiem naaiv mingh, naaiv sienx Tin-Hungh yaac daaih weic yie sienx ndaangc daaih baeng jienv mbuo yietc zungv se daaih laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie se daaih dorh dorn sic sieqv gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv daaih se yie yaac longx hnyouv haic aqv, yaac gengh a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh camv. Se yie teix zanc maaih maengc ziangh, maaih qiex auv, maaih gu'nguaaz-fun yiem buangv, haaix ndau yaac maaih nyei fu'jueiv yiem buangv biauv muangx, dorn muangx, maaih biauv yiem, maaih fu'jueiv, maaih nyanc maaih hopv, mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh. Zanc yie ganh, yie ganh nyei seix maaih naaiv biaa dauh fu'jueiv, i dauh sieqv, buo dauh dorn, se kuei zuqc nyei bieqc naaiv, jaa yaac mv maaih, fu'jueiv yaac mv maaih. Mv baac mangc yie nqa'haav hingv, yie maiv maengc ziangh nor, mbuo yietc zungv maiv zuqc korv-lienh yie. Yie se gorngv naaiv taux bun mbuo yietc zungv duqv namx Tin-Hungh, yietc zungv oix zuqc gaengh sienx nyei yaac oix zuqc jorm hnyouv nyei, jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh, nqa'haav hingv mingh taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc se mbuo laatc zuqc buatc daaih. Hnangv nor Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv.